السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. Watukufu, ndo womba Mnyezi Mungu ike msholo wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Usiku wa leo, riho muhadisa uka leo djumwa, ngaridjo ndo swali djumwa rangu, ngeri ndo dja harumwa ze réseaux. Watukufu, Mnyezi Mungu nadjaanlie uka msholo wa nono, mdjuha wa nono, ranyi reze famille. Wa alaikum salam, Ronyishiye. Wa alaikum salam, Mama Nadia, ma sœur. Partagez le direct, parce que eze vidéo za leo ngapvo namundjuse, ngapvo namundjuse. Hauka ye sujet ndzima, ye sujet ndzima iyo ya mazababi, mazababi ikao ye mdzima harotso ye mwananya. Sha baanda ramba ngaridjo hamba sujet, wandjia roho mbi, kwatsi content, kwatsi fier, on s'en bat les couilles. Wanadamu wandza roho mbi helilo karina wapva nafasi. Wanadamu wandza roho mbi helilo karina wapva nafasi. Mpaka wo mdji wahao wawarenge, wawapinise, haukaya roho mbi keza ya lulu. Roho mbi yo uzaya roho mbi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Oui, bonjour, Alma Gallardo. Wa alaikum salam, Mama Naël. Ndo mbushiriyani djumwa ya heri ya baraka hanyu ntsi piya ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanlie uka ranyi reze famille, msholo wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Usiku wa leo ye sujet ngariyefanyao un peu tard, parce que ye djumwa ngaridjo ndo swali ye djumwa rangu, nge wakati yo rodja rowana neze mbi za wanadamu wa pewu. Wa alaikum salam, mze wahangu, mze Militera. Wa alaikum salam, Mama Chérie Marie Youssouf. Wa alaikum salam, mwana ndjema. Watukufu, ze sujet za leo, sujet za namundjuse. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie ezidjo ukana heri hunu duniani na akhira, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Watukufu, oui, je suis bien, Rimka le King. Wa alaikum salam, Mama Nasurdine. Wa alaikum salam à vous tous. Nyi mlio TikTok ngamdjo utapota uka ngamdjo ka, e makaribosho kwadjibiwa. E makaribosho kwadjibiwa yeka ngari rongowao. Wadjisanto mavize. Bonjour, Dhahabia Atoumane. Boum! Ye sujet ya mwando ikao ngarivumbwao ze sujet zo mbili, ridjuwe iyo ridjo ka hwandisa, ngasina mwananyasi ikao nge hazini hunu Farantsa, karina uvumbua wo mdji, nge hazini hunu Farantsa, ikao yo ufanya yo hazi ya ufanya sandwich. Yo hazi ya ufanya sandwich. Mnyezi Mungu naripvwene shari sha ho wanadamu ikao wa pewu. Ye bwana uwo hatrende yapvo ngasina 4 ans, nge parmi ne ma anciens, sha ngadjo kaya la plupart yahe mazefu no wenyi za entreprise, wo ushinda wadjo kaya yintsi yahahe iyo yarumiyao, yinu hazima, hau ili hausahilisha. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Ye mwananyasi ola, haka pvala kaufanya hazi, pvwaka Wakomori wakayapvo, finalement wadja wa nyumeni, wadja wamwangaliya, ye motro wo Mnyezi Mungu amba roho nkuu na roho ndjema. Wa alaikum salam, Mukaid, na roho ndjema. Finalement, wadja watoto wa mdji mdzima. Waka harumwa wararu wane. Waka ndo nayo waka harumwa ufanya ze sandwich. Bo tura iho nda ntsina hamba, hauka ze sandwich ngezifanyao mahala hwindji. Finalement, wala wende wadjuwa ukaya ye motro ola ulo hula rangu hale, ze kartasi zila tsi zahahe. Wabala roho mbi ya kimdji, wamtowe ili wadjuwa urenga mwananya wa kimdji mdzima. Ngamwonao ye roho mbi ilo na wanadamu wendji odo harumwa entsi ya Farantsa. Ewa, mi Mkomori sha baanda si tsi mdji mdzima. Ngaridjo uhimiliana ha roho mbi. Oui, Papa Laïsam, wa alaikum salam. Finalement, ye roho mbi waibaliya, wende baanda wadjuwa ukaya ye makartasi yala tsi yahahe, wasi yapvo wampuliye polisi, ye mdzima yakana ze kartasi hampuliye polisi, eya dja zingara ndo. Eya zingara ndo, nde mwananya wo harumwa wananya wo waili wa mdji mdzima, nde wenda wabahatishiwa ne polisi hule hazi ikao ndo ifanyishihao, she motro la havuku. Subhanallah, ngaridjo dja ridétailler. Hauka e mazababi wanu tsi wapara, rishindana, rireme débat, wado fikiri uka ngamdjo shangaya, na msihe marse ba ngamdjo djuwa hudja, hauka nyi udjila kanyi maguguru, wanadamu wa pewu, mdjuwa zake mwinyi riziki, nduwo Mnyezi Mngu yamba. Subhanallah. Bonjour Lashmi. Deuxième sujet. Mwanamshe hatru yaka Mayotte. Wa alaikum salam mwandziwa, rimwandzao. Ye mwana hahe, hadja hunu manga haka uyeshi nde na mdzadze wahe mwanamshe woyi. Ye mdzadze wahe mwanamshe woyi yuka hunu Farantsa, Marseille. Ye mwana hahe yuka Mayotte. Pvwadjiri action zahe linu zindji. Ba nde mwana hahe hadja, ola mdzadze katsuhandza yamredjeze ola mwana, yanike mwana hahe, ola mna mwana hahe, ola mna mwana ikao nde yamlelao, hasi yapvo henda fitini ye mwana hahe ukaya ya déclarer mwana uwo, tsi mbaba hahe yamzaya. Sha wo mwana mme Mmaore. Subhanallah. Woyi mdzadze hahe mwenye humzaya. Woyi mdzadze hahe mwenye humzaya. Izo ndizo mmonao mtsuhandza rido zamba na uwana nizo. Izo ndizo mmonao maswila haka pour lutter tout ça. Twira Mungu po mwaha bo madjindru. Raridja dja harumwa ze sujet, ngambilo mbapvi TikTok. Oui, Poutine, je suis bien, mon frère. Wa alaikum salam, mami. Ngaridjo mbapvi TikTok. Nyi wanawashe wa Komori ngamtsongo udjisalise TikTok. Kamtsushinda mwandjiya nkili henu wakati mwenda mwarenga ze rangi ne ze fond de teint. Mwapvaha ze sura zahanyu. Ngamtsongo enda mdona ukaya kapvatsi hama ndanyi. Hama pvanu ngasi malaba. Karitsudjuwa ka ze sura mzi présenter o TikTok. Zila rangi mwarenga mwapvaha. Ngamtsongo dja hayina usiku mwedja mwetsula na ze nguo. Na live ya ma célibataire, Mnyezi Mungu naripveneshe risha hanyu. O usilamu kodjamba helilo. Heni wa ulo célibataire yadje. Harumwa ze live ado amba ngarandzo ma célibataire ado para pvanu, ngamdjipvao sheo. Na nyi ze sura zanyu, izo sura za peinture. Izo sura za peinture. Sha kamtsina hata sura ikao naturel, mwadjo subuti mzibale udja pvanu. Ngamtsongo dja pvanu mwedja muripva sheo. Ngamtsongo dja pvanu mwedja muripva sheo bwana shwatru mlo TikTok. La plupart yahanyu kamdja paro bala ze sura zahanyu za kweli hodja pvanu. Eka mrenge ze maquillage ne ze peinture mba ze sura ya. Ngamdjo pvanu mdja mdo hamba ulaba na ushamfu na ufedhehilana, kamtsufikiri wa mzani. Kamtsufikiri wadzadze hanyu. Sha hayina usiku, wa alaikum salam Malek. Wa alaikum salam à vous tous. Bonjour la reine. Ça fait mal. Inu live ya ma célibataire, vous n'êtes pas honte? Izo ndizo rambiya usilamu wahatru. Izo ndizo mtrume yarambiya. Izo ndizo mafundi watru warambiya. Izo ndizo maswahaba warambiya. Izo ndizo Mnyezi Mungu yarambiya harumwa Kur'ani yahe. Hayini ulo célibataire, yarenge rangi no mlala ne peinture yindji, yadja pvanu ndo fanga ngamritraumatiseo. Sumonani harumwa ze shuhuli eli mko ukaya. Sumonani mo ndziyani ka ngamdjatwa ze fond de teint. Nyi ushangaza wandru. Nyi ushangaza wandru ze sura zahanyu. Kamna uhundra le culot de venir là, pvwatsina kamkaza magora, na utra peinture ze sura ya, mdje pvanu mdo amba ushamfu, na upulana sheo, na mletsi baulisa, msikini wa mzani, mfikiri wa baba hanyu, mfikiri wa dzadze hanyu. Pvanu nyi mrende nyinyi. Kamdja paro bala ze sura za kweli zanyu mwadja pvanu, mwadja mwaonesa ka nyi mabela. Sha nyi bala sura za peinture na rangi, mrenge ze fond de teint, mwandiha ze sura ya, mdja pvanu mdo dja mtraumatize wandru, na udo hamba ushamfu, na uhamba makalima madziro, na uhamba makalima shi, yatsu ya kiubinadamu, mdo waza ka nyi na wababa nganyi na wadzadze. Na mletse sina mbaba ulisa. Kamna paro ona wanawashe wandza twabiya ndjema. Waheye pvanu. La plupart yahanyu piya mtsongo uhiya ze live za ma célibataire. Zahanyu izo. Kamna wona wana wazalwa hunu Farantsa wambwao wazungu. Ngamdjo hona ala mablédard ya pviro baharini yadja hunu. Ngamdjo ona ala mablédard ikao waka Mayotte wa souffre hodja hunu. Ngamdjo ona ala mablédard ikao waka Mayotte wasihi Komori, wenda fanya misafara Dar es Salaam wadja hunu. Ngamdjo ona mablédard wapvira Maroc, wapvira imo yontsi piya wanashe watru, mdja hunu ngamtsongo uhamba ndrongo za kibatwani. Zitsuna hata muradi. Na msikini wa mzani ba ulisa. Ulisa. Na mziye. Na msikini wa baba hanyu no wadzadze hanyu. Na msikini midji ya hanyu. Ba mndru célibataire, woyo ukantso hahe, hahundru mndru uzi, waziyo na madji yadja hamlola. Hadja hamlola. Ya Latwif, sha mndru ngudjo harumwa live ado amba ukaya, je suis célibataire, va te soigner. Célibataire, ngodjo apvo ndo nisaka we célibataire. Pourquoi t'es célibataire ? Parce que t'es mauvaise. Eka hudja mpublic ngwandzo ndo amba ka we célibataire parce que t'es mauvaise. T'as un comportement vraiment bizarre, bo mwanamshe. Djistehi, mi umwandzani, mumrespecteni, mwanashe hangu. Mi ndo ko mwaniliani mwanashe hangu. Sha ngampvao mwaha, ngamu exagéréo. Ngamtsongo urenga ze range ne ze ketchup, mbaha ze sura ya mdja pvanu, mbuwa ze live, tsenga, qu'est-ce que vérité, célibataire comme si vous êtes belle. Vous êtes moche. Haina mwanamshe udjo dja pvanu tso dji respecte. Uwo moche. Mwanamshe mwema woyo bako hao. Yo ukantso hao. Halidi Mnyezi Mungu yadje yambuliye heri na baraka. Mwanamshe mwema yo ukantso dahoni ha. Hahundru daikala mdrume lidja. Sha ngamtsongo djaone mrenge ze ketchup, mrenge ne ze peinture, mvaza suraya. Mvaza suraya mdja mkatsi mdru hamba, elle est célibataire. Qu'est-ce que vérité comme si vous êtes belle. Respectez-vous, mes sœurs. Mwanamshe wa mastehi kado dji présenter harumwa TikTok, yo amba mafitsi. Sha mwanamshe wa mastehi, uwo ubaki, eka haya harumwa live, yo uka sage. Yo udjilimite makalima. Yo udjuwa izo yamba wo. Katsunu wana wazalwa hunu wado heya pvanu fanya mafitsi. Sha ketsongo raka wanu wanadamu watsunga iho hata wawaswili. Mnyezi Mungu nariponeshe rishanyu. Ngamtsongo na wanadamu wapvira Maroc na Libye na Tunisie, wapasua ze bahari za Maore wadja hunu, ndo warende hari pvala umastari, ustari wa upvaha peinture, na urenga fondete na magura ya nyile, na upvaha mafu, na uheza mafu ya mfu, ndje pvanu mdru amba ngamtraumatisé wandru. Na mresi ba urisa, basi mwambiane hata kamtsushiya. Ye kari monter ze voix, parce que kamtsuyelewa. Haina usiku dossier, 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 jusqu'à quand ? Zebe ndo wana wazalwa hunu watsuha madanyi, wandru wazungu, wandru wazalwa wazungu, wandru wadjuha wahundra mwenje, sontsi piya si mablédards ridjuha, rihundru hindri. Rikauna madja isimani. Ngaridja kaula mbandru pvo mtsana no pvo tlasi no pvo mtsana ne masihu. Rikau souffre. Riremwa ni malundi. Ritabiha rienshi mohondze. Owana wazalwa hunu wanu wadjuha waono mwenje. Waono métro. Waono tout ce qu'il faut. Na ukwadja pvwezitswa walatsa. Sho wapvwezitswa walatsa danyi mwasi mwakautsunga mwawaswili hunu wanashe hangu. Respectez-vous. Na mdjistehi ba ngampvo mwaha. Heni udjo renge peinture hadja pvanu tsitso djona kange mwema. Be masihu nyi ushangaza, yeka ngamlala unyi kamdotla ze peinture. Wendji na wendji washangaya wandru mahanyu, ye inu sura ndayi, ye sura ni robo tasi, tsi nde sura hopvo mtsana ne sura pvo masihu. Wandru mahanyu wa ushangaya, baina mdji respecte bwana sho hangu, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Na mrentsi ze, ani, ye makalima madziro live de célibataire, n'importe quoi. Arrêtez de nous confondre comme les Africains. Ye communauté yahatru, sisi riheya na ufadhwaha ya wahatru. Riheya na bumbwa lahatru. Sha mbali ya bumbwa la kishetwani bwana sho hangu, mdja harumwa réseau kamtsudji limite. Wanu warede wanu, wanu wali hitima, wanu kwatsi wema. Epvanu henu wakati mndru apatsa live ye kashidi yadjifikiriya yakana limite makalima yahe. Ye kashidi yaka udodjoka pvanu ngamwangaliwa ngamsuivewa. Pvanu ngamdungwa no wanadamu wendji. Wendji ngwanidungao parce que TikTok iho ndo pvwalo wanadamu wendji. Iho déjà nganyi 137 personnes. Hunu déjà ngwa 66 personnes. Yapvo namdjuka TikTok wanadamu ngwadungwao wendji. Be bwana sho hangu namkiradhi. Ba kamtsudjistehi ngamriposheo. Mtsudo buwa ze live na pvala honde hurenge peinture hupvaha hukantsi, hudjangaliya, hutriya selfie, ngono hama pvala ngawe mkudu. Na pvala we mwanadamu hudjaya buto ze suraya, hudjaya malemba, hudjaya zubwi ze suraya, sha ye selfie yihurahatsa, tu vois que vraiment t'es vraiment mignonne. Vous n'êtes pas mignonne. Les mignonnes, c'est les filles qui sont nées ici. Ika kwado heya pvanu djisalisi, kwado heya pvanu djideya, kwado heya pvanu djipasheo. Vous croyez que vous êtes vraiment belle. Si wamba nyi wema ba nda nyi ndo wanashe hatru sumrespecteni. Sha yeka mdja harumwa ze mimbari za TikTok, ngamdjipasheo nyi urisa. Nina twabiya mbi. Mwanamshe mwema kado heya pvanu wamba mafitsi. Mwanamshe wa mastehi kado heya pvanu djisalisi. Mwanamshe yazalwa ya udjuka ngena wanaume, ngena mbaba, kado heya pvanu yobo yo hamba utshafu. Sha mndru djoka na nirespecte mwana mma hangu. Na nirespecte mwana mma djwandza djandole. Na nirespecte mdzadze hangu. Sha mwe ntsi mbili, live de célibataire. Pourquoi vous êtes des célibataires ? Parce que vous êtes mauvaise. Heni ulo célibataire yahiya pvanu urongoa wo hakana mdrume, hau hakana hawara, e hawara hende, hatsungu, haonoka intsi bahari na ntwawe, unu mdru wa madji. C'est comme ça. C'est comme ça que vous voulez. Respectez-vous, mes sœurs. À chaque jour, on dit, on dit, on parle, on parle. Kamtsuelewa. Qu'est-ce que vérité ? La vie ya ma célibataire, jusqu'à quand ? Ngamdjo ufa ma célibataire hata, eka ipasa de heli. Kamna hundra wandru waume wa mloleni. Hauka mwanamshe de twaa wa mastehi. Yo heya pvanu, yadjuwe heli yarongowao. Yo heya pvanu, yalimite makalima yahahe. Wende mwanamshe, ulo bien éduqué. Sha nge tsohonga ka wanu wanadamu wa souffre hodja pvanu. Moi que je suis là, je suis pas souffert de venir en France. Moi, Thuram, ndja souffre hodja hunu. Na mi ntsi Hamadani, ntsi Vantara, ntsi Mdjewili. Tsihundru visa, tsipashiya avion, tsiwaswili Farantsa. Wewe hutabiya hodja hunu, kutsu respecte, kutsu panso ka wendji na wendji wapviri wafu, wendji na wendji wapviri Mnyezi Mngu watamani, baanda hudja djifikiriye udjistehi. Sha mdjihantsa uka hena usiku live TikTok, mtsobuwa ze hanywa, zinukao nayi. Mdudja pvanu mdjisalise na udjimenya, kamtsusikini wa mzani, kamtsusikini wa baba hanyu, kamtsusikini wa dzadze hanyu, kamtsusikini ya communauté, kamtsusikini ya midji ikao ndo mwazaliwa. Wanashe wangu na mdjistehi ba ngamrehezao usiu. Heni udjo dja pvanu nadjuwe heli yarongowao. Ze live fantôme zanyu nanyi ngamcapturé wao. Noura katsi hunu nge harumwa live ndrwadjina, alors que y a beaucoup de Noura. Ngapvo Noura zindji djo mcapturé. Nyi kamwono haya. Namdjilenge mfanye wizani wanyu ndanyi no wanazalwa pvanu. Pvene ni wakati mdru data waswili manga yano, madja cristalline ya huno boisson ya pashiya métro, ngutsongo na mbasha hitswa ndjiya pvanu yatsoboya ibu yahe, yatsotoya ibu yahe, jusqu'à quand ? Wanashe hangu. Ila ivinu na ikiya mwiso ukaya kamna uheya pvanu mdjitsweze nguo. Kamtsina ndrongo mbi mtso uzamba. Nyi udjilenda ma lesbienne, mdjuamba mi hwandza nkuu, mi hwandza ntiti, mi hwandza nene, mi hamwandzo mrado nipvuwe, we tsiparo pvule mapuzini mwanamme, subhanallah. Tsiparo tsondza, tsiparo tsondza, subhanallah. Ça, c'est des choses que vraiment ika mdja pvanu, nyi kamdjilimite. Nyi kamdodjifikiriya. Nyi kamwono haya. Namdjuwe pvo tasi mnyele uso mtsipve ya fondete mdje pvanu. Roneka so tsipve ya ratsuka mwa ze live. Heze sura zahanyu. Kukanya wanadamu walo na zinyama. Sha mrenge zinyama mzibaya. Hasibabu fondete. Hasibabu rangi. Sha wendji hanyu nganyi hama zinyama. Malemba, mapasi. Sha mrenge peinture mbaya mdru ngudjo pvanu. Question vérité. Mdru ngudjo pvanu. Live de scène ishiya. Yeka o kutsandza poza kusuala udjibu siha. N'importe quoi. Pensez à vos parents. Na msehe wa mzani ba ulisa. Rilemewa. Rilemewa haina usiku. Mohamed Djaludu kutsongo sisa video yahanyu Facebook. Haina usiku. Neze peinture. Mwanamshe mwema ndo utsuba peinture. Na mbaye ze peinture kaga mlolwao. Sha mtsongo nga ze peinture mba hamdja mdeba mnga mtraumatisé mba. Nasi romonana live comme ça mdru tsongo rambiyo. Mwanamshe mkomori hakana respect. Mwanamshe mkomori haka watwaa. Mwanamshe mkomori haka ustahilwa. Mwanamshe mkomori haka uvumbulwa ndro. Sha mdja TikTok hadja mdjuha monyontsi piya. Mmenye hazi ankili. Ngamdjipvwao sheo. Ngampvwadze zanyu sheo. Ngampvwa midji sheo. Kamtsudjiste. Tula mgoro ntsurongowa nayi. Rilemewa haina usiku. Moi, je suis fatigué, chaque jour, je parle de vous. Na mkila vyanu udjo bwa live ya limite makalima yahe wadaukana baraka. Henu udjo kantsi nge harumwa live TikTok yadjuwe izo yambawo. Je calcule mes paroles. J'ai essayé de parler bien. Pvodja shetwani pvanu nidunge. Wanu kwadjahiya na ubinadamu. Epvanu wanu kwadjahiya na uma hawo. Epvanu wanu kwadjahiya na midji hawo. Epvanu nyi kamkana hata mba haya. Epvanu nyi ndo kantsi, kamdo kantsi mo buwe mapvadja mo djangaliya ba ngamdjo shinda mo rambuwa. Kapvanu si ritso umbwa rife hiyo. Ritso umbwa rife hiyo. Ruumbwa rizalwa ni mdrumshe. Rizalwa ni wandru washe avec le respect. Sha nyinyi mdungo ukantsi mwe classe fondete. Na mwende mwabuwe mkentsi, mkentsi mapvadja mdo yangaliya. Shemba hindru inu vraiment yo ushangaza. Na si ngatsongo dja pvanu ridjaribu ha peinture. Rido djikaza. Vas-y, vous pouvez y aller. Vous pouvez le faire. Sumstehini. Numwandzani. Sha vraiment on a marre de vous. Mtsibili mwanamshe mkomori yatsodo towa dossier. Mtsibili mwanamshe mkomori yatsodo dja pvanu yadjitowa ze nguo. Deni jusqu'à quand ? Vas-y, va t'asseoir toute seule. Mets un miroir devant. Ouvre, regarde. Pendant quelques minutes. Regarde ton visage et en bas. Hata ngodjo djisha, ça c'est quoi ça ? N'importe quoi. Arrêtez-vous. Hey. Nyi wanadamu Mnyezi Mungu amtukuzani. Nyi nde mwarizaya. Mwarigarde pendant 9 mois de souffrance za grossesse. Mwarizaya. Ngarandzo rimstehini. Na mdjistehi. Ba nyontsi pia ngamdjo uzaya wana. Wana hanyu ngwadjo dja dona ze live izo. Wana hanyu ngwadjo dja dona, wadona ze capture zanyu mcapture wao. Na mdjistehi bwana sho hangu. Vous êtes des anges. Vous êtes des anges, mes sœurs comoriennes. Vous avez vraiment des valeurs incroyables. Mahari ya 10 000 euros. Mahari ya 15 000 euros. Masha Allah. Respectez-vous. Namrentsi hodja pvanu mdje mdji ridiculiser. Namrentsi hodja pvanu mdje mdjitswa ze nguo. Rilemewa. Mwanamshe utsona mdrume yo ukantsi hadidi mdrume hadja hamtsaha. Bon, mwanama le conseiller. Respect, mon frère. Sha mwontsi pia mrenge ze peinture. Vraiment, mrenge ze peinture zinu. Ne ze rangi zinu. Baanda ngazisongo mshanjiani ze sura ya. Mka hama nyido, mka hama mwezi. Na zila tsi nde ze sura zanyu za kweli. Zila nde zatsonga mwapvuwe zitswa mwalatsa, mtsongo dja pvanu mwamba tarahafu, mwamba utshafu, mwavumbuwe za nguoni zahanyu, mwaheya pvanu mwamba mafitsi, mi hwandza neni, mi hwandza ntsala, mi mwanamme haparo nipve mapvuzi, subhanallah. Tsiparo tsondza, subhanallah. Ça, c'est des choses que vraiment, mes sœurs, vous ne pensez même pas, ya Latwif. Vous ne pensez même pas, ya Latwif. Respectez-vous. Vous n'êtes pas comme les autres femmes. Désolé. Désolé. Ngamtsaho samaha, s'il vous plaît. Heli narongowa. Hosoma ye sujet inu, ndjondja mwa ze sujet zahangu, je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha. Ngamtsaho samaha. Haukaya ça fait mal. À chaque jour, wanashe hatru watsudu, waheya harumwa ze live hama, warende hama veke, wazalwa masafarini ntsudjuwa ngwadjaka usa harumwa ze kapitali, wadja manga ngwaonao mwenje, kwatsudjifikiriya, kwatsuona d'une manière ya ukana ndrongo heli kautura Mngu djo nistehi, ye mwana mma hangu. Ayi, ne m'appelle pas encore. Tula Mngu djo nistehi, sha hena usiku makalima madziro, mtsodo capturewa, modja harumwa ze live, kamtsudjistehi, ngampvwao mwaha ya Latwif. Respectez-vous, mes sœurs. Respectez-vous, mes sœurs. Leo ngamdjuwa amba tula mno mi ndo ko mwaniliani. Ya Latwif. Watukufu, ngarudjo harumwa ze sujet zahatru. Ila rikao upvira rongozo wanashe hatru. Bo Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya yamtukuzeni bo wanashe hangu. Mnyezi Mngu yampvuweni ne shari. Sha hima zetwani walo TikTok, wadungo msubiani ukaya heya wambe, heya udelire, heya wambe za siri zahaho, Mnyezi Mngu aripvwene shari, inshallah. Ho handza ya Rabbal Alamin. Ngamtsaho samaha. Woyi kana uziya. Woyi kana uziya mdjomba woyi. Mdjomba woyi kana uziya. Figo ngami en live kupi, ngamdjo upara katsitimizi. N'importe quoi. Désolé la appel. Je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha. Haizo nahamba. Haukaya ça se pourrait uka tsirongowa makalima yenda nayi. Yo tsi ndo objectif yahangu. Sha ndo wanashe hangu, watsuna hata mba biswara, na mba fikira ukaya, owadzadze hatru ngwaonao ze live zinu, owana hanyu ngwaonao ze live zinu, owanaume hanyu ngwaonao ze live zinu, kamtsudjistehi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, ngaridjao harumwa sujet, ze sujet zo mbili. Ye sujet ya mwando ngaridjao harumwa mazababi, ikao wadungu wafanyo hazi ya sandwich. Wako ufanya hazi ya sandwich. Riambiye mazababi wanu ya ukaya Farantsa pvanu, sontsi piya ridja ritsahe, ridja ritume. Eyadja ha visa. Eyazalwa hunu. Eyapviro baharini. Sontsi piya rilawa Komori ha taabu. Ridje ritsahe maesha. Ngamwambiyo mazababi tsa wanu, ikao e bazi yahawo, wo kwandza wa mélanger mndru harumwa hazi wa kimdji mdzima. Yeka ho mdjini, waono ka ngapvo mndru ikao wotsi mwa mdjini hawo, wo mbalansa wa mfitiniya. Ngamrongozo mazababi wanu. Hauka yatsi wapara, hauka wahundrwa ni choc. Wabala roho mbi Mnyezi Mungu haka usebali. Ngasina mwananyasi yalo na 4 ans, yako ufanya hazi ya ufanya sandwich. Ngapvo kabila zindji ziko ukaya pvo. Ze kabila zindji ziko ukaya pvo, alhamdulillah, yende Mkomori yatrende yapvo. Ye mapatron wo udjuwa ukaya si urumia makartasi yatso yahatru. Wotsi wadjinga, ngwaelewa, ngwadjuwa. Pvwende watoto wa mdji mdzima waka wararu hata wane, harumwa ila entreprise ila ya ufanya ze sandwich, watoto wala wakati wahenda, wabali ye shenda ngwandzo ya kume. Wadiwaza uka wowo, ngapvo watsona kartasi harumwa watoto wane wala. Wola ulona ze kartasi harumwa ulona séjour, hauka waka waili wakana ze séjour. Oui, Madame Akoub Original, respect kina za allure. Longue vie à toi et ton mari, Inch'Allah. Matsumai kaya monon. Watukufu, wende watundu ye motro ola ulo pvala ilona maha mine. Wende wahundru ka pvale motro ola ngena ipvandre ya rumia osha tsi kartasi zahahe. Tsi ipvandre shahahe. Wakati ila ze mbio zahawo, ngwandzo watowe motro ola, warenge mndru mo mdjini. Subhanallah. Ngwandzo watowe motro ola, warenge mndru mo mdjini, hauka wanu wabala roho mbi. Yeka ngwao pvahanu wo kwandza mdjeni yafanye hazi pvala itso tsi mo mdjini hawo. Subhanallah. Finalement, wadjuwa uka patron ngudjo kaya wala tsi wandru walona kartasi, la plupart yahawo. Ola mdzima ola, yo ulona séjour, hapare polisi comme quoi, ngapvo mndru kadha hatowa ne ledzina ukaya, woyi ngufanyo hazi mahala kadha, naye katsina kartasi. Merci beaucoup, Naïssa Mfaume. Hashindi hadjoka, woyi katsina kartasi, hafitina ye motro ye bwana ola. Ye bwana ola kadjalinda, ye polisi wampara kwadjenda direct. Wamba we mndru kadha. Ye bwana hamba mi mndru kadha. Ngarutsaha ibidi udje hunu. Hamba patsu si ngamdjo hudja. Ye motro ola kadjenda. Ye motro ola kadjenda. Kadjambia patron. Ba hata wo mwezi kadjalipvwa, ika obligatoire ya pashiye yatawo yadje zahe hunu Marseille. Ye polisi débarque hazini, yende ihundru wala, wafanya contrôle, wazingara watoto waili, ikao wa mdji mdzima, ndo wazingarwa ne polisi, ça se pourrait waredjeziwa Komori. Ngamwonao roho mbi ya wanadamu wadjantsu kaya, pvanu sisi rapvuha Bangwa, hau si rapvuha Moroni, si nde randzo ritume. She wapvuha Mbadjini, no wapvuha Bambao, wao kedjabidi watume. Ye polisi débarque, wasihula bade motro kadjenda, pvo yaparwa, waso hazini ndo waparisa watoto waili wala, wafanya contrôle. Halafu izo wafanya hindri? Ngwandzo ike hama ola ikao utsona yenda yafitiniwa, uwo nde yapare polisi, yakaunda ya contrôle wala, subhanallah. Ngamwonao we roho mbi rilo nayo bo Wakomori hunu Farantsa. Ze famille zahatru watowa mali, wahuzu ziunga, wahuzu dhahabu, wafanya hayina za ufanya, wahuzu ze place zahawo. Ridje manga dje ritume, risaidie ze famille, ridja hunu ribala roho mbi, rihimiliana ha shari, mndru ngondo hata fitine mwananya, bahari mndru ngwandzo ola tsi mo mdjini, yatolwa pvwarengwa mndru mo mdjini yadje. Ye roho mbi yimkaushiyani, ye shababi hasa nge Marseille, naye nge mwana na batira, si tu parles, j'ai peur parce que djomkinisha wa wantsahe waniuwe. Saba na wadji waniuwe mimi en premier. Vous pouvez venir de me frapper en premier. Tsimparani tsireme débat nda mi nanyi. Mnambia tula musinga sina utungu wananyasi wazingarwa. Ngamwandzo muhane ukaya nyi tsi nde mwanike polisi ye numéro. Na wewe mane motro yadjuwa kado wanike polisi humenase. Hamba pvanu ngawo hunu kutsina kartasi, ngofanyo hazi ngawo hunu ngodzino ndo shefu. Izo woka udo mwambiya, yapvo hayini mndru ulo na akili, nguyelewa ka wewe ndo wapvuwe polisi, yende yazingare mwananyaho mkomori hama ndawe. Haukaya nyi udjuwa uhamba ukaya si hwandza rike wa mdji mdzima pvwadzima. Si karandza rimélange na wandru. Na nyinyi mwende hadungu mwende mparisa motro ipvala. Yapvo. Halafu ngamrudi tsena nimwambiyeni. Na mrenge mna riali mlo naye, mtsahe ma avocat wawaniliye wananyanyu waili warengwa ne polisi watsona kartasi, sha mtsamba uka ngamdjo mtsaha mumuwe. Si vous êtes des hommes, nyi udja Marseille, na muntsahe mi ma première parce que mi ndo urongoa. Tsimtole ntsimwambiyani ukaya, heni wakati namwambiyani mwatsukiri welewa. Mwakarongori mwakati saba ina mketsi ba mdjufanye sujet. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ridja hunu manga ha taabu. Ulu ya mdru dji concentré yangalie mdzadze hahe. Yasaidie ye famille. Ngarandzo ribale ikundi sha kimdji. Kasi mdji mdzima si karandza rimélange. Vous êtes qui? Hayini mndru haumbiwa ne bahati yahe ne riziki yahahe. Sha mdji kantsi kimdji. Non, non, si karandza rimélange. Vous êtes qui? Est-ce que za entreprise za mo midjini hanyu? Izo zaho midjini hanyu? Izo zaho mo hanyu? Pourquoi mwarende hawa wanadamu wandza roho mbi? Tsanyi mwamba ngambalanse wola. Ye polisi dubu yo irenge wananyanyu. Irenge wananyanyu. Est-ce que c'est comme ça jusqu'à quand? Est-ce que c'est comme ça jusqu'à quand? Wawa pvasa wosisiwa. Yo foti ya wayi. Pvanu vraiment ngapvo wanadamu madjindru. Mrenge numéro mnike polisi. Mwamba weyi katsina kartasi. Ye polisi wampara amba ngwamtsahao. Ye motro hadjuha hadji hatrawa. Na izo wewe, ulo ne séjour ye mdzima wewe, hudo mwambe uka pvanu kutsina kartasi ngawe shefu. Badi roho mbi ya pewu. Pvanu we kutsina kartasi déjà ngawe shefu. Hayi katsina kartasi. Djeli 90% ya wanadamu wendji watsina kartasi. E pvanu mdiwaza ukaya ze mana walo nyi kumbi ne ze shuhuli. Nde ma sans-papiers. Wa udo dongo usibuha. Iyo nde mana yamba ndawe, hanga we shefu hunu, na pvo kutsina kartasi. Oui, Mnyezi Mungu amnike riziki yake shefu. Bo sinema, bo wandza roho mbi, mbali ya ndrabo kimdji, na mze baurisa. Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. Finalement, si hwandza rike ha mdji, mwende mumparisa apvo. Mnyezi Mungu akandza mvukishe. Ye polisi kwadja hantsi wa dubu hazini. Sha wampara. Ngari utsahawo udje. Ye motro amba tsami. Hadjuha hata wasi Marseille. Ye polisi wamlindi hata kwadja mwona. Ba, wadjivulizo hazini. Ye wala hasaramba. Ndo wananyanyu wa mdji mdzima, mlo pvwadzima. Waili wazingarwa ne polisi. Baada kwatsina kartasi. Subhanallah. Subhanallah. Wa alaikum salam, sirelewe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Rike wanadamu wa udo himiliana ha ndjema. Rido djuwa ukaya hayini mndru hanikwe riziki yahahe. Hayini mndru ngena bahati yahahe. Leo ka mndru hadja hatria mwananya harumwa ajali. Ngamtsodjo do rudi ne redjeyi. Ngamina mwanama en 2019. Tsika hazini, tsika ufanya hazi pvanu ahe Shinwa. J'avais un stand. Tsika ufanya hazi ya carte SIM na crédit. Nofanya wandru abonnement d'internet et des appels. Ngapvo mwanama yadja nyumeni hadja 2019. Haniparisa Boulevard National. Haniparisa Boulevard National. Hanambiya waye, hamba Thuram. Tsiparisa mba hazi na wo hadja 2019. Ngamwendo msiruni nafanye hazi. Sababu bahati yaho mwanama. Ye mwanama ula hadjuha 2019, na pvo hadja 2019. Hendo msiruni, hende yafanye hazi. Ho henda hula, hende ya balance wa ni mkomori. Epvahanu yeye mwananyasi pvo yahenda. Pvwapviri 3 mois rangu wakati odo msiruni hanipara. Wakati yanipara ngammono appel. Wakati yanipara tsidjusa. Hanambia Thuram ngami Komori. Tsamba ha? Masha Allah, ndeni nahamba. Tsamba masha Allah. Hewa, juzi wahadja. Wamba ngodo msiruni wafanye hazi usa usi vacances. Tsi uferesha babo Thuram. Tsi sisi wale polisi. Ndjafanya 24 heures. N'arrête d'appeler. Les gens là qui appellent, ils sont comment ? Ils sont comment, vrai dire ? Hey ? Hanambia Thuram. Nge bege upaso ngapvo signal ngapvo waparao, makaseti watsongo upara. Hanambia Thuram pvanu ngami Komori. Ihadisi mi kala uyamba pvanu tsamba nga Komori. Ewa husi vacances. Husi vacances. Hanambia bo Thuram tsipariswa e polisi, tsika hazini, tsiparwa ni patron, hohenda tsindro polisi kabala, wanzingara, wanrenge, kwadjala tsata wakati, même pas 24 heures, tsamtsisiswa Komori. Ye bwana wo nge iho. Nge harumwa taabu na mwangalie ze mali yalatsa. Ula mwananya wa mdji mdzima, ndenda ya mbalance, baanda kaufanya hazi pvwadzima, ye hakana kartasi, na mwangalie roho mbi iyo, uwo mndru yapvira barini, ya souffre, yalatsa ze mali, yahuze, ya arhami yahahe, ye mba place yakanayo, ne ze mali zahe famiyi adungu ye bahari hadja 2019, hasiza he 2019 hasisiwa, ye mkomori ya mbalance, ina mwangalie mndru hama ndo ya Rabbi. Ina mwangalie mndru hama ndo ya Rabbi. Halafu na mwangalie wanadamu wanu. Ntsina wamba dua, owaili wa waparisiwa wasisiwa. Jamais de la vie. Mnyezi Mungu nawavukishe. Sha namdodjuwa ka roho mbi, kaizaya lulu. Mbala roho mbi, mwandze mbatse shababi yalo hazini iho raha nanyi ya ntrendeyani, bani ngamwandzo mke wandru wa mdji mdzima, ye motro hatrawa, e yadja parisiwa ndo wananyanyi. Yapvo wana menace fantôme wahanyu, vous pouvez venir à Marseille, je suis là. Parce que kanga mwanadamu wahara, mais pas moi. À n'importe taille. Na ike 1 mètre 80, 2 mètres, 3 mètres. Yo djo ndjiliya ngamdjo assumer parce que je suis un homme. Vous n'êtes pas honte. Namletse ze roho mbi zahanyu. Mdodjuwa ukaya ridja hunu dje ritume. Ridja hunu dje ritapale. Sontsi piya kapvatsi yalawa tajiri Komori hudja hunu. Heni yadja hunu hadja dji yatume. Yahundre maesha. Zamani ngabaliana ha roho mbi. Rike wanadamu wa pewu. Sisi wandru wa uhima rishangiriani ha ndjema. Sha ngotsogona uka we katsina kartasi ngawena. Na ila uhulu hauhutabiha. Hauhufanya paksi hutowa mapesa. Hauhudéclarer mwana hutowa mapesa. Hauhulola mdrumshe huihundru. Wakati laba na uhundru ye mna séjour. Ngoko mwanadamu wa pewu. Uka mwanadamu wa roho mbi. Wandze mdodja mubalance wananyanyi na mziye be ça va pas. Na mkila dhoda ukana baraka mnatsi za fikira za kimdji. Ye midji fantôme yahanyu. Ye mpaka mo mdjini, mpaka mo mdjini. E wananyanyi warengwa wafungwa pvasa, wabahatishiwa, ho fitina mwaufanya. Mwabaga mtolwa harumwa ajali, mdjitwa harumwa ajali. Roho mbi kaizaya lulu. Sha Mnyezi Mungu nadjaanlie watolwa pvo, inshallah. Hauka ika wapve hapvo ri hundru hindri. Ye faida rahundra hindri ika wasiswa Komori. Mnyezi Mungu nawavukishe, inshallah. Subhanallah. Ya Rabbi, rengeza ze fikira zatru si wa Komori bo Mnyezi Mungu. Riwonese ka si wanadamu wabidi randzane ripvendzane. Riwonese ka sontsi piya ridja hunu ha taabu dje ritsahe. Riwonese ukaya ibidi nandze mwanama yanandze. Ya Rabbi, ritowe ze heni rilo nizo. Ritowe ze roho mbi rilo nizo. Yo udjuka na mba hazi, yadjuka inde hazi mi naumbiwa. Inde mbapvi Mnyezi Mungu anikusudia. Sha Thuram katsina papier, ngulipvwa mapesa mendji. Thuram tsi mo mdjini, nge shefu, ya Rabbi. Ya Rabbi. Subhanallah. Subhanallah. Namlinde sujet ba inu ya heni rahana inu. Ye sujet ya pvili inu ya heni rahana inu. Hata nyi ngamdjo ushangaya. Nimwambiye mazababi wanu ya ukaya, si vous avez des culs, si vous avez des culs, namdje Marseille muntsame mamide na rongo. Namdje Marseille bo wanadamu wa pewu. Sha ika ubidi mtsange mapesa mfanye tout pour tout. Hauka ngamdjo ka mrenge ma avocat. Wananyanyu watsipve wa Komori. Hauka ya mbala roho mbi Mnyezi Mungu hakandza mpiniseni. Hayini mndru ya hadja katsuna uka kayiri nifanye ntsahe nangalie mdzadze hangu. Moi, je suis là en France. La première personne que je pense, c'est ma maman. Nipve mdzadze hangu mba hindru yale. Halafu ngamdhulumu wanadamu wa tabiha hudja hunu. Ipvanu mdi wazake shababi weyi ha tabiha ha souffre hama ndanyi. Hauka wendji wahanyu mpviro ho baharini mtabiha. Ya Rabbi, ntabiha, utsikane roho mbi nami. Mimi turamu eka ngamrongoo à haute voix, ngamwano ne zembi, parce que ngamuamini ya ukaya udjo shinda nifanye ndrongo Mnyezi Mungu, yapvo kaitsina polisi ulo Farantsa, kaitsina gendarmerie ya Farantsa, kaitsina Macron, kapvatsi udjo henda hata yanike uhara ndri ndri ndri. Yeka zidja ipasa nipvehwa, je serai content de retourner dans mon pays. Yapvo kapvatsi djo kaunishangaza. Wala kapvatsi djo kubala mihono. Hauka kapvatsi ulo na mihono yabwe. Yabe ngudjo nishangaze. Nambone, randzane, ripvendzane, ridjo kalawa harumwa ntsi ya kiumaskini. Sontsi pia risufre hodja hunu, rarentsi hufitiniana, na umanishihana, na ubalansiana iyo roho mbi. Bahi ngamwambieni ya uka nyi wandza roho mbi. Sha heze baraka za Mngu na mtrume. Mngu na djaaliye waili wa warengwa washililiwa. Hauka eka ndo wandzo wapvehwa Komori yapvo karidja hundra. Roho mbi keza ya lulu. Wendji wo ona eni wadjwandza wahundru, wahundrwa ni maajali, c'est pas moi. Bahi ke nda ndui wahangu, Mnyezi Mungu namvukishe na tsife, yake yapvo yadoni wona yo sikitiha, hauka ngapvo ika waniona harumwa ze live, pvanu bwana weyi mkaidi, ye pvanu ye kafu. O usiku udzima, ndo usiku Mnyezi Mungu yandziha, ntsudjuwa kutsudjuwa. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema ya Rabbi. Rike wanadamu wahandzana bo Mnyezi Mungu. Narentse roho mbi. Namrentse ze fikira za ki safari ya ukaya we mo mdjini. Yapvo nabaki hazini. Rifitine we basi tsi mdji mdzima. Ripare mndru mo mdjini. Subhanallah. Watukufu, ngarendao harumwa ye deuxième sujet. Ye deuxième sujet ni sujet ya kiroho mbi. Haukaya ye mwananya mndru nge shani. Ye mwananya mndru nge shani. Ba hata ye mdzadze wa mndru nge shani. Mwanamshe hatru yenda iho Mayotte. Na pvo mdzadze wahe mwenye humzaya nge hunu Farantsa. Riparo fanya sujet hama nda inu pva. Ye mdzadze mwenye humzaya nge Marseille pvanu. Ngena wanahe wa umavoyou, mais je m'en fous. Tsipare mdzadze rihadisi. Rihundre solution rali hasa balancer mwana hahe, e hafanya. Ye mwanamshe woyi hende Mayotte. Ngaridjo hamba, hahundrwa ni accident. Hamira, ngaridjo hamba accident. Hamira, baada hamiri hahundru Maore, mndru mbaba Maore. Hafanya ni za ufanya hata hamdéclarer ula mna mwana hahe. Baada déclarer ula mna mwana, Mnyezi Mungu hadja mbuliya mwanamme hadja hamlola, ye mna mwana ula hahundru makartasi yahe ya Shifarantsa. Idja mdzadze wahe ulo hunu hamwambiya ukaya, vaut mieux ndje nirenge mwana ndje nibaki dami naye hunu. Ri éviter uvoyou ulo Mayotte. Ula mwanamshe kadja haraya, hakubali. Ko mdzadze wahe mwenye humzaya. Wo mdzadze wahe mwanamshe, ye mwana hadja. Ula mdzadze haremeze kuba, hende hata hapviri Dar es Salaam. Angalia daba tsalinu, kwamba rina simu comorien. Tu vois? Un gars comme toi, un kaliboshi comme toi, ngwambo na meza samra, bo nkuni nga mwanadamu madjindru. Pvanu idjo mkinisha ke mwanadamu ninu virus ye bwana woyi. Idjo mkinisha ke bazi yaho, ufitina wananyi ho bo cinéma. Est-ce que je t'invite bo djindru? Commente encore de plus, je te bloque. Bo daba. Djindru hama nda uhabeza samra. Va au diable, va te soigner. N'importe quoi. Madjindru hama nda yanu ya puha misiruni. Watso udjuwa ubinadamu no unadamu. She ngwadzo changer sujet zangu na be sujet ndo. Risimwambiyeni ze mbi mrenda bo djindru. Ko Mngu hadjaaliya suru woni unandzani kudjadjo subutu unambiye helo. Kabwe tura habeza samra kudjadjo subuti. Parce que tu sais quoi, ce que je vais te faire. Ngapvo mama malaba, waumbiwa wadjimanga. J'attends que tu commentes pour que je te bloque. Ola mwanamshe hatru, baada mdzadze hahe, hadja harenge ye mwana, hamba la udja hunu Marseille. Mwanamshe hatru hadja halolwa ni mwanamme Mkomori, haza wana waili. Baada haza wana waili, ika obligé wandzi wafanye namna ya msafara. Va au diable, bo daba la madzi. Tais-toi. Viens me chercher. Tu vas comprendre. Hata ntsuhu bloquer, je te laisse là. Ntsuhu bloquer. Kandja hupvwa yanu pia. Ula mwanamshe hatru hadja hende hasi Komori, baanda za wana waili, ende yafanye msafara, yadje zahe hunu Marseille. Baanda hende hula, hende hafanya msafara, habali wana hahe waili, udja hunu Marseille. Hadja haka pvwadzima nde na mdzadze hahe, hadja hahundru nyumba. Hauka ngono ya ukaya, ho hende hata ye séjour yahahe yandze ishangewa, na yo séjour ya Mayotte, ngiyo obligé, obligatoire, yende yatsahe nyumba yakaye. Hende hatsaha nyumba, riparo fanya sujet hama nda inu uyo, uyo, uyo. C'est pareil. Baanda hende, hambia mdzadze hahe ya ukaya, ho ushinda nende hata nihundre namna, hata wana hangu, wanu ne mdzima ulo naye, ye séjour yahangu ishangewa, nike wo wamrenga bo mama nibaki ndami naye. Ezo mdzadze yafanya hindri? Mdzadze haharaya, haukaya hakahundra intérêt, ho usoni mwa ula mna mwana. Ula mwana hahe, haharaya hafanya tout pour arenge mwana hahe. Ezo mdzadze hahe yafanya hindri? Hende hafitine mwana hahe, comme quoi pvale ya déclaré ye mwana, ye mbaba Maore tsi mbaba he mwana uwo. Apvasa rizamba yo mwanamshe hakazwa rendez-vous, pvwende pvwafanyiwa ADN. Subhanallah. Pvwafanyiwa rendez-vous, yende yafanyiwa ADN, yapvo ngulindo usiku udje, mdzadze hahe hende hambalance, na wi mdzadze hahe mwinyi humzaya. Ha osé, hende habalance mwana hahe, bahane mwana mba uka nike mwana, nitsanganye nu waili ba. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaridjaanlie rike wanadamu wahandzana na ubushirana na heri. Ye mdzadze woyi. Laisse-moi tranquille, arrête de m'appeler. Ye mdzadze woyi, hende habalance mwana hahe, na woyi nde mwana hahe mhuu. Ye mdzadze woyi ngena wana, hunu Farantsa, hunu Marseille, wanaume, ika wana he umabandi. Pvona para mdzadze na mabukaya izo kazilonda wo upeu. Wo nde mwana haho utsifanya lugwamadi izo wala izo fanya c'est pas bien. Na muhundre solution, ye mdzadze ha ndrongo zeli yakahandza, bahari ngena wana mavwayo. Moi, je suis à Marseille depuis longtemps. Je parle beaucoup. Y a personne qui me fait peur. C'est pas une question ka ngamina nvuu. Woni komri ya Mnyezi Mungu. Sha ngamdjo ukaya kapvatsi shababi. Kadjadja ndjamba ngamina nvuu. Sha yo udjo ndjiliya ngudjo leo ka hadjiliya mwanamme. Yo udjo ndjiliya ngudjo djo ukaya hadjiliya twira mkoro ngwa pvanu à haute voix. Kana urindrindra ngudjo assumer à n'importe quelle position. Je vais assumer. Ngawena wana hwa wazaya hunu wali wandru maduhazi. Daike udekina wako huzo msi. Yapvo ngofikiri ukaya ntsina uhambiya izo ikao roho mbi wafanya. Ulofikiri kapvo na hupara mdjo ka urindrindra baro wana haho wa uhuza. Yapvo ndjo mkinisha djafa règlement de compte. Eka des menaces, tsi menace wa au téléphone. Appel inconnu, on va te niquer, on va te tuer, on va te montrer, on va te faire disparaître. Je suis là parce qu'on a muamini Mnyezi Mungu. Wala heni udjo hudja baiki ya bala arme, ndjadjo bala bendjwale zifu bana be, vas-y. Bute-moi, rema, parce que usiku udja, ndjadjo paro djo rindrindra. Yapvo ngamwambiyo nyi mbayi za makabwa bwaheze commentaire. Ya ukaya, moi que je suis là, que je parle. Y a personne qui me fait peur. Mdru nakane muscle yadja esheka hadja, wallahi, je vais assumer et je vais pointer encore. Quand tu oses de frapper, je vais frapper moi aussi. Je peux pas me comporter comme une femme, désolé, jamais. Kapvwadja heya désolé osomwa mitiramu. Ah, samahani zila nahamba, c'est impossible. Jamais, j'assume. Et je le dis et je le répète. Mdzadze wo mwanadamu wa pewu. Wo nde mwana haho wa mzaya. Wo nde mwana haho ikao wa mzaya mwana mhuu wahaho. Est-ce que c'est important ho hudja wewe umbalance? Bo mdzadze wewe, mwana haho ndo ende hata udo amba ukaya, e mwana mhuu wahe uwo ye mbaba ya mdéclaré, wo tsi mbaba hahe, wo mbaba Maore. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri ya Rabbi. Mdzadze wa mwana ngondo hata kutsu sentir she ikoza. Ye mwana haho kudjashinda mfanya hata mba ndrongo. Hadjidobri hende Mayotte. Wengawo hunu Farantsa. Wishu mabwe juze, wa alaikum salam. Hadjidobri wengawo hunu Farantsa. Kudja paro msaidia. Kudja paro fanya hata mba ndrongo. We mdzadze wawe t'as osé. T'as trouvé le culot et le courage ya hwenda hata usubuti ufitine mwana haho. Udo hambe ye mwana ya mzaya ye mbaba ya mdakira tsi mbaba hahe. Iyo roho mbi. Pvanu ngasi mwanadamu wana hitima. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Pvo yaka wende mwana haho wa mzaya. Ngombalo roho mbi he mna mwana hahe. Katsina mbiya hurenda. Mama nibule nirenge mwana. Nende nadungeza procédure nitsanganye no waili. Ye séjour yahangu idja ushanjewa. Nehi, kena ukiri. Harenge mwana heza nvu. Ngodo mbalanse. Hwende humbalanse. Bientôt, ngupara pvo nde pvafanyiwa ADN. Izo ndizo wakahandza. Ye faida wahundra hindri ya Rabbi. Ye faida wahundra hindri ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu aripvonese ni wanadamu wa pewu hwandza ya Rabbal Alamin. Rike wanadamu wa handzana. Rike wanadamu wa utukuzana. Rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Rirentso uhimiliana ha shari, ngasi harimwa ntsi ya kidjeni ya kinaswara. Ngami wabidi unandze nihwandze. Sha hata ya huzaya. Bo mdzadze, si rikuamba uka kapvana hindru dja mdzadze. Ye wewe mndru ngudjo hamba kapvana hindru djawe. Mdzadze, mdzadze, à n'importe quelle situation yalo nayo. Ne comportement fantôme, wadzadze wandja djibali yao, nyi ndo wadzadze hatru. Subhanallah. Watukufu. Ngedjo ka obligé renge ze numéro. Ritowe numéro, rishiye wadzadze wadjo ka yapvo, warinike ze ra'ayi zahao. Nyi mlo TikTok, désolé. On va couper le live sur TikTok. Renge ze appel. Ye udjo ka handza ngudjo dja Facebook. Ele dzina ndilo ulo lo yapvo, ya pare yaonese ze ra'ayi zahe. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Nyi mlo TikTok, désolé. Ngarangao ze appel harimwa téléphone inu, neni udjo para onese ze ra'ayi zahe, ne ze fikira zahahe, eka ze appel kazidjadja, ngaridjo uziye ye Facebook, ri continue mahadisi TikTok. Mnyezi Mungu naripvonese shari, yarinike mwiso mwema, yarinike kheri na baraka, rike wanadamu, wa udo djoka ye mwana we mi nde namzaya, ba ike ndjamlela, ngirabe mdzadze hama ndawe, wazaya mwana, watsumlela, ye mwana adjidobriye, yenda Mayotte, ye mwana yenda hata yadja hunu Farantsa, ngoso yapvo mdzadze hahe mwana woyi, wo nde wambalance comme quoi, ye mwana hahe, ye mwana haho yamzaya, ye mbaba yamdéclaré, tsi nde mbaba hahe, tsi nde mbaba hahe mwana wo, subhanallah, yo roho mbi, wo upvewu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Rike wanadamu wa ukantsi pvanu hata mwana wamzaya, ngondo wambalance. Ya Latwif. Watukufu, ngaridjo uziya ye Facebook. Eka wandru kwatsupara, ribaki TikTok, quelques minutes. Hayina mndru ya participer, yaonese ze ra'ayi zahe, hata mpaka nde yapvo watukufu. Boum, longue vie à vous. Courage, courage ma sœur. Mnyezi Mungu ngudjo uvukisha. Ze dua ngazidjo uwana, hata utsipara mwa za denizo, hau wahambe ka désolé, c'est fini. Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi, ya uprotéger wandza Rabbil Alamin, ye mdzadze yado djo ukaya, yapvo haonesa ke mwana wo tsi wahahe, haonesa ke na roho mbi, sha mwana ikao wamzaya watsupara mwangalia, yadjidobri yende hata, yende zahe Mayotte, yapvo huonesa ukaya mwana wewe kumwandza, yo nde mana asubuti wenda wambalance ho sirikalini, udiwaza ukaya we nde mwana haho wa radandzi wa tabia. Hata mpaka nde yapvo, boum, longue vie à vous, Mnyezi Mungu ngudjo rinika kheri na baraka, ho wandza Rabbil Alamin.